Nimbagnal daw iti Domingo mga kabombo. Sumunsambay manan dito na special segment tayo nga driving tips. Ita mga kabombo nga gundaway, gapu iti dito na napasamak nga aksidente. At jay paila nga Camp John Hay nga pakiramanan iti may isang electric bus. Ita mga kabombo, ato dagi dyan na nabasa tayo na comment section, man ito na social media. Ano ba ti advantage iti may nga electric bus no i-dilig kadag ito na fuel vehicles. Ken anyamat iti advantage iti fuel vehicles kontra iti electric vehicles. Umuna mga kaboboy intay pagtatalantanan. Anya ba iti dito na ipailangan ibagbaga tayong advantage dagiti electric vehicles. Okay? May isa mga kabombong bentahe ili iti electric vehicles ket mas nalaklaka ken pangmatagalan iti gastos ditoy. Gapu pailaeng tahangkan nga inaldaw nga agpagasolina, gapu ta kuryente matanpiman iti gamitam ditoy i-charge mula ang dagitoy. Awanan iti gasolina nga aramatem. Gapu ta gay ayam halos mga kabombo daytoy nay pailaeng gasolina tayo. Halos Domingo nga ngumat nga to daytoy. Basbasit iti maintenance na daytoy mga kabombo daytoy na pailang electric vehicle. Hanya hankan nga kasapulan ti engine oil, spark plug, exhaust system ken dumapay. May isa pang advantage iti daytoy na pailaeng electric vehicle ket environment friendly daytoy. Gaputawan iti usok na wenno awan iti asok na daytoy. Mabawasan iti pollution iti angin. Makatultulong daytoy mga kabombo tapno labanan daytoy na pailaeng climate change. May isa pang advantage na tahimik daytoy nga agtaray. Gaputawan garo diti tambutsyom, awan mat iti asok mo, iso nga tahimik iti panagtaray mo. Awan halos iti mangngeg nga panaggaraw mga kabombo wenno kabayatan iti panag-andar na. Ken mas napartak iti hatak na daytoy. Ngam syempre no dayta garud ket i-charge baban iti kuryente no mas lalong mat nga papartakan iti panagtaray mo, adamot ti posibilidad nga mas naparpartak nga malobat daytoy. Daytoy ket anytime mabalin mo mat nga i-charge kadagiti babalay or adamot dagiti na charging port kadagiti na dumaduman nga lugar. So dagitada mga kabombo iti advantage iti may nga electric vehicle. Mas nabababa iti maintenance na, gaputasan mo nga karod kasapulanen iti gumatang iti gasolina, engine oil, exhaust sa system, ken dayto na pailaeng spark plugs, ken dagiti da dumapay nga gamit ditan na mismo nga makina. Ita mga kabombo, anyamat latta ti advantage kasi adamat latta ti advantage dagito na fuel vehicles wenno dagiti gasolinaan latta nga luglugan mga kabombo. Number one, nga dayto na palang advantage iti fuel vehicles ket syempre ad-ado iti paggasanda. Hanya kas na jay kung natin electric ket no awan iti kuryente kas mga regen brownout ket lobat di lugan mo hanon nga maaramat. Ngam no dayto na pala ang fuel vehicle anywhere ket adamot dagito na kasitgan nga paggasolinaan. Ado ti gas stations iso nga haan halos nga problema iti paggasolinaan. Naparpartakmat iti panagkarga. Gapu pa ilang tanon na ibusan ka ti gasolina, agpakarga ka nga dagos idyan na gas station at mabalin nga dagosan nga umandar. Haan nga kasla ka dagito na ipailaeng electric vehicles nga no nalobat ka kasapulam i-charge aguray ka iti 2 hours, 3 hours depende iti panaka full charge na sa amon tumanen magamit. So naparpartak nga gamitan mga kabombo dagito na fuel vehicles. Mas atidugpay iti driving range mo. Kaya na tibyo magbiyahe iti fuel vehicle iti adayo nga direksyon. Gapugarod tako na tayo, ado ti paggasolinan, amin nga probinsya, amin halos nga munisipyo, anywhere ket adda ti paggasolina. Iso nga atidog iti mabiyahem. Haan nga kasla kadagito na pailaeng electric vehicles nga no haan kan nga naka full charge kasapulam agsapul iti
establishmento nga agpa-charge keng ka. Nga narigat garod mga kabombo mo, ta syempre dahil na kuryente, kat isuti magastos. Mas sanayan, dagito na ipailaang mekaniko, dahil tamat iti advantage na, mas adu iti mekaniko kadagiti fuel vehicles kontra iti pailaang electric vehicles. Kasi manmano pa mga kabombo, ti makaammo iti data, kan narigat nga sapulan iti piyesa na. So dagita da mga kabombo iti dayto na pailaeng advantage iti electric vehicles. Kan advantage mo syempre dagit dayto na traditional fuel vehicles. No mo ti pagsasaritaan ket iti gatad adda nga nanginngina data mga kabombo dagito na electric vehicles. Gapo ta modern garod dagito yan ngem adda mo lata dagiti nanginginang traditional fuel vehicles depende gamin dayta ti brand keno anya nga unit iti alaem. Ngem apaman nga uray niya ti i-drive mo electric vehicle man dayta wenno fuel vehicle ket importante lata ti disiplina para kadagiti kakailian. Daytaman garot mga kabombo ti nagdumaan iti electric vehicles kontra iti fuel vehicles. Iti pagayam yo Bombo Jerwin na kinukan dayto iti Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo